各位能量貓工作室嘅靈魂夥伴，大家好。今日係2026年7月8號，亦都係我哋7月份靈魂顯化5部曲嘅第2個星期。順應住今晚下弦月嘅能量，今晚我哋能量貓工作室係處於宇宙真空留白嘅期間，全晚放假休息，不設共修。但係我知道喺巨蟹座水逆同埋下弦月雙重夾擊之下，好多同學向呢一段時間嘅心可能都覺得好浮躁、好攰，甚至你哋嘅大腦都有好多嘅雜音，甚至瞓得唔好。所以我今日特別錄製咗呢一個半小時嘅線上冥想。我想邀請大家，無論你而家喺房間，或者喺床上面，定係任何一個你覺得舒服嘅角落，請你同我一齊，為自己創造一個可以完全安全、好好喘息嘅空間。如果你已經準備好，請你慢慢閉上眼睛，將你所有嘅焦點由外面紛紛擾擾嘅世界收返嚟自己嘅一呼一吸，慢慢按住你嘅節奏去做幾個深呼吸。每一次當你深呼吸嘅時候，你都會感覺到乾淨清涼嘅空氣喺度滋養緊你嘅身體。當你慢慢呼氣嘅時候，將呢一個星期所有嘅疲勞，所有大腦諗得太多嘅焦慮，都隨住呢一口氣通通吐晒出嚟。慢慢深呼吸，透過深呼吸放鬆你嘅身體，放鬆你嘅頭腦。當你再次吸氣嘅時候，請你觀想你係吸入金色嘅光，讓金色嘅光慢慢充滿你身體每一個角落。呼氣嘅時候，將所有唔再服務你嘅能量全部呼出。而家將注意力帶到去你嘅頭頂上方，觀想宇宙嘅最高維核心慢慢降落咗一束非常之璀璨、非常之神聖嘅金色光芒。呢一啲金色嘅光芒帶住古埃及至高無上嘅 Sekhem 能量，呢一股能量化作一道金色嘅暖流，由你嘅頭頂灌注落嚟。觀想 Sekhem 金色嘅光芒順住你嘅頭顱，好溫柔咁樣包圍住你嘅頸，包圍住你嘅膊頭，然後佢會沿住你嘅脊椎，好似一條金色嘅金龍，直接向下貫穿你嘅身體，甚至穿過你而家坐緊、瞓緊嘅呢一個地方。想象佢一路向下，深深咁樣扎根到去大地嘅最深處。容許呢一股能量
將你身上面所有累積咗嘅情緒淤泥、壓力同埋雜音，都順住你嘅脊椎，通通帶到落去大地。當金色嘅光去到地心之後，呢一股溫暖而且充滿住滋養嘅金色能量，會再次由大地經過你雙腳，重新回到去你嘅身體。然後請你容許呢一啲金色嘅光穿過你嘅皮膚、毛孔，滲透到去你身體嘅外圍，慢慢幫你編織出一個金色嘅能量殼。喺呢一個防護罩入面，你係100%安全。而家你嘅靈魂容器已經準備好完全清空。接下來我會開始下載高維嘅宇宙光雨，光雨嘅頻率會直接繞過你嘅大腦，精準咁樣震碎、洗走你細胞入面所有積壓嘅負能量。你唔需要用你嘅頭腦去執着聽唔聽得明白，你只係需要放鬆身體，允許自己躺平、順流，沉浸喺呢一個能量場入面就可以啦。Di dolo shwahia namo akita oya la lo shokoya nini akosta po ayati ata isa kuyati isa toaka uya to nanolo halada istke dolo asti Sielo tu sakai mudulolo oikiet sastola moasta. Ie o tola atia dulu oakastea. Ananolo sukia tala agalastikietis tukoa. I oro Ala tu mo akiania ala tu lo ikiki atila istikiania nono adaiti
este olo oa tia kato iza hindulu uso hea katatastala aie kituistika ia ko e tolo mone ki stai ke tala ai ki tu shwa second sa akala hini hundudu asta hindu ai ki stala ki kusha haya to ya ta ya te ya to shoya kwa stila tisto i oro Hadi ea oho e katashu iza sha aradu sholokolati akatata idia sahu imubo aki ate dostoya nia kara aiti stoya aradu shokiania atadoshoku ia dadajdi aladoinia adiadoro oho este stoa dia kitu statiala agoe etupo ai kistia disto oia toia te hanu oia kata tole shoa ia dadi esta sahu hatole ko otosiania atodo ia talasa sahu halakakuiaka hakuiata oroya toa eke sola apitulu shwa apelas tukuluto o eke sta eisa anti ori te ala aliko olo ike atas tala aistiso istolo hini ataras talaki tu ia tu poista sake oh ia tu dia testas tu que así ulo diesta ambo otoe sa halasho saken sahu Enduro ohini ha ito shugulo kaulastas de kietia chua saken heke yosho ite shasho apele shwaki alo olo shaya naga yestia ea goya diesta tolo muko hoyas tala ais te koyata este ala dosha saken ihe uhoya la te keste aya tolo omoa haiki saken ia
說我卡拉蒂伊波阿卡烏羅耶斯塔波亞達拉尼亞多亞達拉達伊斯圖斯塔Ayat la donon chiki ata istiki ata tu shoya. Liado uyata la aiki is tulo oiki ni nana shistoa. Sa owa sake halataingi titu shoya kataste. Uyanena aiki di tulo shoya na boa akita. Oia la losho koia nini akosta po ayati ata. Isa kuyati. Isa toaka. Oia toia tia hanu uia kata tuli sho oia tati esta. Hatulei ko otulisiania atutuohia talasa. Halakakuyaka hakuyata kokuya tuo eke suola. Apitulusua apielestukulutu oe kiesta. Andi ori tiala aliku olo ikiatas tala aisti. Istolo hinia talas talaki tu ia tu poista. Ia tiatas tas tu kiasi ulo tiesta. Ambo Otoye halasho. Induro ohinia ha itu sukulo kalas tas de kietja chua. Heke yosho ite sasho. Abele shwaki anyu olo shaki atastuya dia. Ea goya diesta. Ea toloki diastea. Mihipulo honu tua aiki stala shwahieta. Alala shoko o halala asako ia. Ia bue a ie trushua haitia la aiku itiswa. Ia tu olo o ekibu ia stala diti estagaist. Nia tu ia talahadi ia oho ia katashu. Ada tu sholkolati kata dia. Imu boa ki ada tu stoya nia kada aiti stoya. Ala tu inia adia duro o este que tu iga boai dista.隨住光與嘅能量慢慢融入你嘅身體，你可以感覺一下而家你嘅內在係咪覺得大腦嘅雜音少咗？原本繃緊嘅神經係咪都放鬆咗？今晚下弦月嘅真空留白，你做得好好。你已經將靈魂容器入面所有唔再適用嘅舊能量，通通都清空晒。呢一個空並唔係匱乏，
而係一個最完美嘅承接空間。因為下個星期二7月14日，我哋就會迎來今年最強大嘅巨蟹座新月奇緣夜。正因為你今晚大膽咁樣留白，清空咗自己，下星期你先至有最大最乾淨嘅空間去接住新月送畀你嘅黃金豐盛種子，然後慢慢顯化你下半年隨口噏開口中嘅幸運體質。今晚聽完呢一個冥想之後，唔需要再打開手機，你可以直接畀自己舒舒服服咁樣瞓個靚覺。而家慢慢重新感覺返你嘅呼吸，感覺下你身體躺臥或者坐緊嘅呢一種觸感，喐下你嘅手指，喐下你嘅腳趾，慢慢深呼吸，慢慢吞一吞口水，再次感覺返你嘅喉嚨同埋身體嘅輕盈。當你準備好嘅時候，你可以用最舒服、最慢嘅速度，慢慢打開眼睛，調整一下你嘅身體，然後好好咁樣去休息。我哋下個星期